Tini kaisa issue no twino tini hwnkhe belai kheno burning issue. A burning issue hwnkhe Saikat Talapatra bo chini borok rokno ba chwng bwrwi rokno bishes khlaiwi, even Rajmata ni simi arombo khlaiwi chwngno bo sakha je chwng Chinese aunty, Chinese dalali, poder por kok hamya hamya khlaiwi, bubagrano ang obo ucharon bo khlainani muchungya. Poder por khe bono ekdom belai kok hamya sakha chini Rajmata. Je Rajmata raja rokno jonmo rwnai, a Rajmata no obo hai khe lachima songsa khlai bono khlaikha. India ni kaisa ain ni mutabek khoroksa bwrwino omo hai khe, khoroksa bwrwino wngthok chwlano wngthok omo hai khe slang language, aswk khe dirty language, aswk khe simahin kok bai khe kebono kebo hwnwi maya. Bwsak tangna to belai khe hachalno kok, omo bai ek dhoroner crime, belai kheno crime kotor. Je bo sakha je Chinese aunty ba Chinese dalali chini bubagrano. Hwnkhe aboni bagwi chwng thangnai July maso chini chwrairok Kokborok script no twi kaisa borok deputation governor ni aro rwlaina thangthani. Abono bo eto khe bul bekha khlaikha, eto khe haya bekha khlainani thangkha je chini aborok chwrairok chuak nungjak pho, orono phawi lengta dol pho, orono ugroponthi pho, omo orono chini sohorni upor omo hai khlai tongphai baio, house khlai mai khlai tongphai baio, aborokno ongko khlainani nangnai, omo hai khe mane sursuri jeta danga, pahari Bangali ni bisingo ekta sursuri bo kaisa communal kaisa kok samani. Aborokno twi chwng bwrwi rok protibade, a bisino twi protibade chwngno achugwi chwng press meet khaikha je obono, a bisoi a dinni ghotonani 14 tarik June ni abo ghotona khe puropuri chwrairokni student ni script ni bepar, student rokni life ni matter. Hwnkhe bono twi se borok, tamo hinai borok kaisa achuk laimani. Borok deputation achuk laimani, tamo hinai governor ni aro borok sanmung bwlai rok rwlaimani. Abono twi bo je omo hai khe kok samano twi chwng je srai srai khe sanani thangthani bo tei waisa chwngno ekdom podre por khlaiwi chini borokno kasi sugwi bo Chinese aunty rok podre por khe hwnkha. Hwnkhe abono twi no chwng soisuk maliya wngwi chwng case rwkha, orono NCC o tei chwng crime branch o bo rwkha, ta West PS, right? Hwnkhe aro rok bo chwng rwkha, omo hai khe sara Tripura rajyo 19 tarikh o hwnkhe no sara Tripura rajyo no chwng case rwkha PS o, protita PS o, hwnkhe abono collection khai chwng enclose with chini IO tei chini advocate, advocate ni bumung tamo se kwmung, Samrat Kar Bhowmik. Chini advocate ni bumung khe Samrat Kar Bhowmik tei chini IO ni bumung khe Saurabh Sen. Aborok belai kheno kwrak fight khai tongo, chini joto evidence no twi borok kwrak fight khai tongo, thangnai no High Court o khlaikha, boni pore kheno District Court o khlaikha. Chwng present tongo, chwng bwrwi leaders rok present tongo, chwng witness adino thanglaikha. Hai phano chwng naimani khe non bailable, bono bail rwya na tei, tei mani khe naidi, ang thangnai bo sakha, kutta eba kheno bono tamo hai sanai bono pet. Swino chwng rio, belai kheno samung nango, bo bahai no belai kheno chwngno chubao, hai phano jephru swi borwi thango abono kheno ma bwthar homa hai. Bwthar di homani ya, hai phano he should get the capital punishment. Boni neijo boni ekdom tamo hinai boni sasi manani upojukto hwnkhe chwng dabi khlaio. Bo sara jibon bo jail bising tongthung, bo non bailable kaisa boni dhara rwjak thung, aboni simi kaisa naimung, karon bo borok kaham rokno bo tamani kwbangma khoti khlaio. Not only Tiprasa, even Bengali, jotono no bo yakali, even CM, chini ex CM chini Biplab Deb ji, bono bo khlaikha, tini chini abo present chini CM tongnai Doctor Manik Saha, bono bo haino bo belai kheno slang language khaikha, even chini Mohila Commission ni chini Jhorna Debbarma, bo bo haino obono twi bo case filing khaikha, aboni bai boni hearing choli tongo, boni belai kheno kwrak saja no wngwi tongo, kwbangma dhara no twi no bo tamo hinai gerapjagwi tongo, hai phano aro bisingo teisa pressurize khainani bagwi, teisa chwng tamo hinai mojbut khainani bagwi chwng obo tamo hinai sanmung bwlai eba kheno reminder rwmani tini chwng NCC PS o. Tini to kwbangma haste kwbangma PS no FIR khaikha tei waisa. Hinkhe abo hai khaiwi sudu nini Tipra Motha bodol simi de FIR khai na ku, CM tabuk chini tabuk hasteni CM BJP bodol tongnai borok bo de norokno o Aborokni somonde to chwng siya, hai phano chini Tipra Motha ni wngwi chini Tiprasa rok khe tini hai salo joto jaga rwjagwi tongo, joto PS o. Hinkhe rwmani pore o PS ni khe tamo nokno message rwi rohorkha? Abo to chwng chini tabo jeta chwng NCC o phaimani hwnkhe borok chwngno receipt copy khlaiwi belai kheno nango hwnwi borok saka. A borok belai kheno borok chaya, abono belai kheno sasti rwna nango hwnwi borok sawi chwngno receipt copy rwkha, abono receipt copy. Tabuk le kerongni raida o kuno bini sasti teisa kwbangni bisingtwi telang de tonjak na tonjakya? Boni tabok ni wngkha kheno bini kwbangma dhara no twi bo kaisa remand cholwi tongo. Puila sikha 7 din, tabok tei 7 din, I mean total 14 days. Obo hai wng tongo. Hwnkhe boni pore tei bwskango tongma rok nai aborok to ang tei sigra liya. Boni case cholwi tongo hai se. Sab sab sokphaikha ma'am nongni je o deputation ma jaga o? Yang digi tongo Mwnai Swapnati, bo khe central ni secretary TWF ni, yang digi member Bisakha Debbarma, central ni TWF ni member, obo hwnkhe chini Purabi, bobo central ni no TWF ni member.